O le tusi le apostolo Paulo ia Kalatia, mata upu mua wa o ai Paulo ia Kalatia ina ua sese i lātou. O ua Paulo le apostolo, ele mai tangata, ele i tōwhia foi e se tangata, au Yesu Keriso, ma le antua le tamā, o le na toi whatuina mai o ia ye oti. Atoa ma le auso o malava o e wa ia te au, o la mātou tūsile nei e kālesia i Kalatia. Ia ia te o taule lo whatunoa ma le manuia mai le atua le tamā, ma lo tātou wali o Yesu Keriso. O le na fo ina mai o ia ona o an tātou wangasala. Ina ia la vea i mai o ia i tātou ai leo langa leanga wa ia nei. E tūsa ma le finangalo le atua, o lo tātou lava tamā. Ia te ia le vi i ngai whaavavau lava. Amene. Ua o wofo ina ua whapeo na waveliliu e se ina o tau. I le na wala au ina o tau le lofa tūno o Keriso. Ai whaasanga i le tala le lei ese. E le se tasi tala le lei fo i lea. Au isi tangata ua whaatu atu vale i ante o tau. Ma fia whaaliliu e se ina le tala le lei e Keriso. Ai peitai, eu i lava ina tala ina i mātou. Po se angelu mai le langi. Iante outou se tala le lei ese i leana tala i nātu aia i mātou iante outou. Ia ana tema ia. Peo na mātou mua i whai atu. Ou te toi whai atu ai nei foi. A whai tala i nātu ese isi iante outou se tala le lei ese i leana outou talia. Ia ana tema ia. Aua, ou te whawaiwai ea i ona pōnei tangata po o le atua. O te sa ili ea ina ia o whaafiafia i tangata. Awa a whaia na o whaafiafia pēr i tangata. Po ua le whaia o au na Keriso. Le au soe. O te whailo atu i ante o tou. E le whaatatau ina i tangata le tala le sa tala i na atu e au. Awa ele i maua le e au mai se tangata. E le iau au ina i fo i au. Ua na o le whaalinga Yesu Keriso na o mawai. Awa wau tau whaalongo ila ua mionga na mua ina au ile lotua i utaia. Sa o matuasa wa lava ile kale sia le atua. Ma whaatau ngā iai. E sili fo ila ua rualu le lotua i utaia nisi e toa tele o lounu. Na mātou tū pulanga whaatasi. Ma u mātua nau i uputu o utamaa. A o le tua le na filifilia au talu ina whanau mai wa. Mana wala au ina au ilo na alofa tūnoa. Na whina ngalo o ia. Ina ia whaali mailo na alo i totonu i ate au. Ina ia au folofolo ina atu inu e sele tala lelei i ate ia. Ona au le filifili lea matangata. Au te le ialua e loa fo i Yerusalema i na mua i apostolo i ate au. Ai peitai na au walu i Arapi. Ona outoi foi le i Tamaseko. Na mawae tau sanga i tolu. Ona o warua ele i Yerusalema ina ia mawhailoa i mapeteu. Ua po se fuluma le limau manu no fuai. Ai mate le i whailoa i masetasi o lau apostolo. Wana o Jankopo le uso le alii. O mea foi o te tusi atua i nei i ante outou. Whauta mai ia. O te whai atu i luma o le atua. O te le pepelo lava. Muli ane, ona owaru atu le inu o suubia makirikia. Sa leiloa umata e kale sia i utai o e wa ia Keriso. Wana ona lato whalongo. O le na whasa wā na mua ia te i tātou. O lo folfola atu e ia i nei o na pole tala le lei. O le whātua tua sa na whātau ngā ina na mua. Ona lato vivi i ailea i le atua ona o au.